Queridos niños, futuros hombres y mujeres de la patria, ante un nuevo aniversario donde me recuerdan en actos y conmemoran mi figura y mi herencia más significativa, nuestra bandera, puedo recuperar vivencias que quedaron escritas en frases que expresan las acciones de mi vida y creo que también son mi herencia para las futuras generaciones de mi patria. Sepan que la vida es nada si la libertad se pierde. Que al fundar escuelas, busqué sembrar en las almas que el miedo solo sirve para perderlo todo. Aprendan, desarrollen conocimientos y virtudes, sean las mejores versiones desde su infancia, en la protección amorosa de sus familias. Crezcan y progresen hasta ser ciudadanos de bien. Amen la patria y hagan de ella un lugar para vivir, cada vez más grandioso para orgullo de todos. Ni la virtud ni los talentos tienen precio ni pueden compensarse con dinero sin degradarse. Deseo ardorosamente el mejoramiento de los pueblos. El bien público está en todos los instantes ante mi vida. Mucho me falta para ser un verdadero padre de la patria. Me contentaría con ser un buen hijo de ella. Me despido de ustedes en esta fecha tan significativa, donde su cariño llega a los colores patrios de nuestra enseña patria, anhelando crezca en vuestros corazones como buenos hijos de la patria.